Nshuti bakunzi b'umuco w'ijambo ministries, ndabahaye kaze aho muri hose. Ndizera ko mumeze neza kandi mugishingire na Yesu Kristo mu mitima yanyu. Nimba hari ubwa mbere ubanye natwe mu biganiro byacu, nagira ngo ndagusabe ukore sabone kugira ngo uzurabana natwe mu biganiro byacu bya misi yose. Mboneraho no gushimira abantu mwese mwamaze gukora sabone, tubana mu biganiro byacu bya misi yose. Hari mwebwe tukorana ibiganiro, hari mwebwe muterera ku byo tuba twavuze, ndetse n'abandi bose badusengera. Imana ibahe umugisha. Yesu nashimwe. Mbere yuko dutangura ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, reka dusenge Imana. Mana, mu izina rya Yesu Kristo turaguha icubahiro kuri uyu munsi mwiza wongeye kuduha ngo tunezererwemo. Turasavye ijuru kugira ngo ribane natwe mu izina rya Yesu Kristo. Mana, ndasaba mpemu wawe wera kugira ngo abane na muntu wese ariko haradukurikirana kano kanya mu izina rya Yesu Kristo. Mana, turagushimye, uhaye icubahiro mu izina rya Yesu Kristo dusavye twizeye, amen. Yesu nashimwe. Nongeye kubaha kaze, kandi imbere yuko dutangura nagira ngo iki kintu mugifate nkama. Ibintu byose ngiye kuvuga, ugende ufate Bibiliya yiwawe, ufate ijambo usome, upime ibintu byose ngiye kuvuga. Yesu nashimwe cyane, kuko urafise uburenganzira bwo gupima ibintu byose mba mvuze ukoresheje ijambo ry'Imana. Nanje ndafise uburenganzira bwo gupima ibintu byose mba numvise canke impwemu zose mba ndiko ndabona ziba ziriko zirakora. Tubisangahe? Yohana wa mbere bice 4 haravuga ati, bakundwa, ntimwizere impwemu zose, ariko mupime impwemu zose. Yesu nashimwe. Ivyo Yohana yabivuze kera twe tutaranabaho. Nuko impwemu ziyovya zari zaramaze gushika. Impwemu zizimiza zari zihari kuva kera, ntibije uyu munsi. Rero ntupfe kwakira ibintu kubera mba nicaye ngaha imbere y'iyi kamera hama ivyo mvuga vyose vyakira uko. Oya, ahubwo genda nawe ubaza Imana aho udatahuye. Yesu nashimwe, ubishire ku munzani. Yohana ntiyavuga abavugishwa bonyene, oya, Yohana yavuga abantu bose, abakozi b'Imana bose muri rusange. Yesu nashimwe. Yesu nashimwe cyane. Imana iduhana umugisha. Haleluya. Sinzi ko wabonye ifoto y'uyu mugabo ari ngaho. Kumbure niyo yatumye wumviriza kino kiganiro. Yesu nashimwe cyane. Ariko mu by'ukuri uyu mugabo ndazi yuko kumbura umaze kumupostinga. Mbona abantu benshi bamupostinga, abakozi b'Imana. Ariko mu by'ukuri naricaye ndumviriza ibintu ariko arigisha. Mu by'ukuri pe nibaza ibibazo, navuga ati aha harimo ubutumwa bumeze gute, ariko arahereza abantu ubutumwa buriko burafasha abantu kugira ngo bose bapostinge ubwo butumwa. Yesu nashimwe. Naricaye ndibaza icyo kibazo, ku buryo hari n'umupastori w'inshuti yanje yari yapostinze ako kavideo. Aramubajije, ndamubwira ati, aho vy'ukuri ubona harimo ubutumwa burimo? Nawene haravuga ati, oya, mu vy'ukuri reka ndakubwira, Satani ntituzomubona yambaye uyu mubiri. Nimba uri kurakorera Yesu nashimwe, nimba uri kurakorera Imana wambaye uyu mubiri, Satani
ntuzomubona yambaye umubiri nk'uyu twe twambaye, ahubwo azokwitiza umubiri w'uyundi muntu. Twibuke mu itanguriro, inzoka ni inzirakarengane. Inzoka si Satani pe, ahubwo Satani yambaye umubiri w'inzoka, ko Satani ni mpwemu, tuvyemere. Satani yitije umubiri w'irya nzoka, hama agerageza Adamu na Eva. Rero Satani yaza kuba ari umuntu afise umubiri nk'uyu wacu, vy'ukuri urugamba tugwana rwari kuba rworoshe. Mperutse kubona umukongomani araho hariko aravuga ngo nagira ngo mbwira pastori bose ngo mwicare muruhuke. Nta gusenga kandi ngo nta kugwana na Satani, kuko Satani yamaze gufatwa mpiri, yafashwe, ngo ibi vyamaze no gukonfirima. Ngo ubu ngo nimwicare muruhuke mugira amahoro, nta vyo gusenga ntaki, ubu n'amahoro, kuko umwasi wacu yagize gute, yafashwe. Ariko ico ni ikinyoma, kumbure ni bamwe b'abakomedi. Yesu nashimwe cane. Ariko ndiko ndavuga iyo Satani aza kugira uyu mubiri, mu vy'ukuri urugamba rwari koroha. Rero uyu munsi nimba hariho abakozi b'Imana ko barakorera Imana, mu vy'ukuri umenye neza yuko hari n'abandi bakozi Satani ariko arakoresha, kandi twese tubabona bambaye impuzu canke uniforme y'ubukozi bw'Imana, uniforme y'ubukozi bw'Imana. Bahagarara kuri altari canke ku ruhimbi, abakozi b'Imana bahagarara, bambara uko abakozi b'Imana bambara, bavuga nk'uko abakozi b'Imana bavuga, babayeho nk'uko abakozi b'Imana babayeho. Mwibuke ijambo riravuga neza, Satani arihindura akigira marayika w'umuco kugira ngo ayovye canke azimize n'intore z'Imana nimba bishoboka. Rero kugira umenye Satani umusanze muri uniforme y'ubukozi bw'Imana, udafise mpwemu w'Imana, aho biragucanze. Niyo mpamvu abantu benshi barindagira. Naravuze neza iki kintu, ubuvugishwa uyu munsi dufise mu madini 90% canke 99% mbere yo kwijana, kinyuma, si ubuvugishwa bwavuye ku Mana. N'abantu baza bariko barajokinga n'amarangamutima yiwawe, baza bakinisha amarangamutima yiwawe, ibigumbagumba vyiwawe, ndetse kubera bazi yuko wahamiye ubuvugishwa, kaza bakaguha ubuvugishwa, ukazogenda ukibohera kuri ubwo buvugishwa w'Imana yarambwiye, ukarindira umwaka umwe, 2, 10, nonge ngahe, ubwo buvugishwa ntibusohore. Uyu munsi hari abantu benshi tuzi bamaze kuba nk'ibiyingiyingi kubera ubuvugishwa bafise. Hari abantu bataye izabo kubera ubuvugishwa. Hari abantu bari mu ngorane nyinshi batakaje ivyabo kubera ubuvugishwa. Hari abantu bagurishije ivyabo kubera ubuvugishwa. Hari abantu batanze ivyabo kubera ubuvugishwa. Uyu munsi hari abantu bashaje, arabatama, ari n'abakecuru, kubera ubuvugishwa. Ngo nindiriye ngo umuvugishwa yarambuye ngo umugore wanje n'umuzungu, umugore wanje n'uyu, umugabo wanje n'uyu, ibintu mwene ivyo. Ariko ukironka ubwo buvugishwa bwose, ntubutore, ntubwegeranye, ubutware ubushire ku munzani, usenge ubaza Imana vy'ukuri nimba ubuvugishwa buvuye ku Mana. Mu vy'ukuri nagira ndakubwire, iyi Bibiliya ntuyifise ngo
witwe ngo uri mu bantu bafise Bibiliya. Oya, Bibiliya ni iyawe ku giti ciwawe. Nturindire ngo pastor azogusomera, nturindire pastor azotangaza amasengesho. Oya, ngo abe ariho ugira gusenga, no, ni ivyawe ku giti ciwawe. Yesu nashimwe cane. Ijambo riravuga neza ngo ubwoko bwanje bwishwe no kutagira ikintu, no kutamenya, no kutagira ubwenge. Rero iyo utagira ubwenge, umuntu azoza kubeshe akubwira ivyiwe. Nagira ngo nakubwire iki kintu, abapastori, ababishop, twese turi abantu, abavuga butumwa n'abo barimu n'abandi bose, twese turi abantu. Siswe dufise ijambo rya nyuma ku buzima bw'iwawe. Wapi? Rero ivyo tuvuze vyose ntukaje ngaho tuvyegeranya uvuge ngo ndavyizeye ame. No, vyegeranya, shire ku munzani wumve ico Imana ibikubwirako. Ndakubwiza ukuri, ni wagenda nk'impumyi uzogwa mu cobo kandi uzotakaza vyinshi. Uyo mugabo mwabonye ifoto yiwe ngaho, sindanamutse kandi nta n'umwanya nigeze vy'ukuri fata ngo ngende kumviriza ibiganiro vyiwe, bitewe n'ako ka video nabonye kariko karazunguruka. Yesu nashimwe cane. Yakoresheje imirongo ibiri. Umurongo umwe dusanga mu gitabo c'Imigani ibice 8, 17. Haravuga ngo nkunda abankunda kandi abandondera ubudahumeka bazombona. Yesu nashimwe cane. Twibuke neza, usomye ugasoma titre y'ico gitabo, haravuga ngo bwenge. Ni bwenge ariko aravuga. Yesu nashimwe. Igitabo c'Imigani turazi yuko ari igitabo c'ubwenge, gitandukanye ibindi bitabo. Yesu nashimwe cane. Nivyo haravuga ngo nkunda abankunda abandondera ubudahumeka bazombona. Yaciye akoresha n'iyundi murongo dusanga hehe muri Matayo ibice 6, aho Yesu yariko aravuga ngo mukunde abansi banyu, musabire ababahama. Iyi mirongo ibiri nagira ngo ndagusabe vy'ukuri uyiyumvire ko kandi uyihuze, no ucumbwira message uyu mugabo yariko aratanga iyariyo. Kuko ubwiwe yaravuze ngo jewe narabwiye Yesu sindakubeshe, sindakujyaje, mu vy'ukuri gukunda umwasi wanje ntibishoboka, gukunda umwasi wanje ntibishoboka. N'umuntu atanshigikira ibintu mba niko ndakora, cyese ishobora kumushigikira. Rero aho ubutumwa ariko aratanga, ndumva neza avuze ati biremewe yuko dufise impamvu dushobora gutwara imbere ya Kristo Yesu, tukareka kumvira ico Yesu yavuze tukamushira impamvu. Imana idufashe cyane, tukamwereka impamvu, hama tugakora ivyo tugomba gukora, canke tugakora ibihuye no kugomba kwacu, tugakora ibihuye no kumugarariza. Ira ngo ndakwibutsa iki kintu Yesu yaravuze neza ngo niwanka kumwaturira imbere y'abantu, nawe
azokwanka kwaturira imbere y'abamarayika na se wiwe mw'ijuru. Yesu nashimwe. Mu by'ukuri hari ubuzimire buri mu bantu benshi. Reka rero tuvuge uyu munsi umuntu yumvirije ako kavideo, pe yaramubonye afise mikrofone ariko arigisha abantu bagira ngo haleluya. Imana idufashe cyane. Uyu munsi rero umusuma avuge ati Yesu narakubwiye yuko jewe ntashobora kukuryarya, jewe kubaho niba ntibishoboka. Aho urumva nawe watanze impamvu yiwawe. Yesu narabikubwiye urabizi, nkuko nawe yavuze ati Yesu urabizi ntishobora kukuryarya, narabikubwiye yuko ashobora gukunda umwansi wiwanje. Rero n'umusuma avuge ati Yesu urabizi ntishobora kukuryarya, reka ngire gutse no kuri so inobaho nkiba, ndagukunda ndakuzi nanakuvugira ariko sishobora kubaho nkiba. N'umusambanyi avuge uko, n'umwicanyi avuge uko, n'abajya igiturire bavuge uko, n'abakorora amanda bavuge ivyo. Mbese vya bibi vyose Imana yanke kankurunuka. Abantu bose bagira impamvu batwara imbere ya Yesu hama bakore ivyo bagomba gukora bumva umengo n'amahoro, ariko biragahira. Ujya si ubutumwa bwiza yariko aravuga, ahubwo ubwo n'ubuzimire bwuzuye mu bantu, ntitaye ko ari we, ntitaye ku kintu cyacu cyose. Ubwo n'ubuzimire Pawulo yabivuze neza ngo nihaza umuntu yigisha inyigisho zitandukanye n'izo nabigishije, nubwo yo bari marayika warakavuma. Nanje nagira ngo ndababwira iki kintu, nihaza umuntu yigisha inyigisho zitandukanye n'izo Kristo Yesu yigishije, uwo muntu arakavuma, kuko uwo nta cyiza agushakira, ariko arazimiza abantu, benshi. Imana idufashe cyane. Uwo muntu aza yigisha inyigisho zitandukanye n'izo Kristo Yesu yigishije, uwo muntu numa agent wa Satani. Nimba dufise iburyo tugira n'ibubafu. Yesu nashimwe cyane. Abantu bose bafashijwe n'iyo video, abantu bose bapostinze bagasangiza iyo video, abo bantu buzuranye ibikomere mu mitima yabo. Bari bakeneye umuntu yobafasha mu bikomere byabo. Mbese bari bakeneye umuntu yovuza indirimbo cyangwa yovuga ururimi batahura hama babone kujana. Imana idufashe cyane. Buzuye ibikomere vyo kwankana. Abantu bapostinze zino video, waba uri pastori, waba uri inde, abo bantu ugiye kubaraba neza usanga buzuye ibikomere vyo kwankana. Ariyo mpamvu iyo video yaje ibafasha muri vya bikomere vyabo, akavuga ati he ubu tubonye n'ijambo ry'Imana rirabivuga, utankunda yishobora kugukunda, utanshigikira yishobora kugushigikira, ijambo ry'Imana rirabivuga. Rero gace tubona umengo ivyo Yesu yavuze
ugiye kuraba neza iciyo message irimwo n'ubundi iriko iravuga ivyo Yesu yavuze biba bihindutse ikinyoma, kuko ubushatse kuvuga ngo n'Imana ubwayo yaravuze ngo nkunda abankunda, none wewe Yesu ni kubera icyo umbwira ngo nkunda umwasi wanje? Nagira ngo ndakubwire musome igitabo ca Yohana kizobafasha gutahura neza, menye impamvu amategeko yaje, menye na mpemu yera impamvu yaje, kuko Yesu ubwiwe ntiyaje gusangangura ayo mategeko, ahubwo yaje kuyashitsa kugira umuntu wese yibone yitahure kandi atagahato, atamufayisa yari kwizosi ryiwiwe. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana rica rivuga ngo nimwe mari mwebwe mwimenye, kuko uyu munsi ayo mategeko uyagira ngaha mu mutima wiwawe. Ariko nagenda ndakubwire mu by'ukuri mube maso, mube maso, mumenye yuko turi mu minsi ya nyuma. Ntimukangwe no kubona umuntu ari ku gatuti hariya, ntimukangwe no kubona umuntu ari mu mazababu hari afise mikro, ntimukangwe no kubona umuntu ari kuri YouTube, ntimukangwe no kubona umuntu ari pastori, ntukangwe n'ikintu na kimwe. Ivyo avuze vyose kugira ngo amen. Ijambo ry'Imana riravuga neza, abarongorwa na mpwemu bose nibo bana b'Imana, apana barongorwa n'amarangamutima, apana barongorwa n'ivyumviro vyawe, apana barongorwa no kwifuza kwawe, apana barongorwa n'ibiza n'ibije vyose, no, abarongorwa n'Imana yonyene. Abo nibo bana b'Imana. Nimba urongorwa na Satani, urumva so wawe ariwe. Nimba urongorwa n'ikindi kintu cyose, umenye so wawe uwariwe. Imana idufashe cyane. Ibi sindiko ndabivuga ngo mwumve noba ndiko ndagwanya canke noba ndiko ndataka umuntu runaka, no. Abakozi b'Imana, Imana ibaha umugisha. Aho muri ndazi igikorwa muriko igikorwa kitoroshe. Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ariko iki ni igihe turi mu misi ya nyuma, aho ishengero rya Kristo Yesu ririko riragwanywa mu buryo buteye ubwoba. Sinzi ko muriko murabibona, sinzi ko muriko murabibona. Iki ni igihe abakozi b'Imana aho bari, vy'ukuri abakozi b'Imana bahamagawe bari bakwiye guhaguruka bagakorana umwete mwinshi cyane mu kwigisha, kuko buriko burira umwijima uri kurinjira cyane, uri kuratera umwijima, uri kuratera isi cyane, kandi dufise ibihumbi vyinshi bitaramenya Imana, kandi nabone n'uburenganzira bwabo kumenya Yesu Kristo, n'uburenganzira bwabo bwo kumenya Imana. None bazoyibona gute batabwiwe? Twirirwa mu makomedi. Imana idufashe cyane. Nimuze tugende uburyo ubutumwa bwiza, ubutumwa bwa Yesu Kristo.
ubutumwa bw'igikorwa Yesu yakoze ku musaraba, abantu bamenye Kristo, abantu bamenye Kristo bave mu nzira zabo. Yesu nashimwe, musohoke, nimuze. Imana idufashe cyane, Imana idufashe cyane. Ube maso, nimba warahamagawe, nagira ngo ndakubwire, urinde ubugingo bwawe cyane, kandi urinde n'umutima wawe, kuko umutima wawe niho ubugingo bududubiriza. Rero ube maso, n'ivyo kurya ugaburira umutima wawe, aribwo bugingo bwawe. Yesu nashimwe, ube maso cyane rwose, ube maso, ube maso, ube maso ubuhanuzi wakira, ube maso abantu bakuvugishwako, ube maso ubuvugishwa wakira. Siko bwose buba buvuye ku Mana, siko bwose buba buvuye ku Mana. Ube maso, inshengero winjiramo siko zose zivuye ku Mana. Giye Mombasa, mbona urusengero nk'ayandi masengero yose ubona, izo nyubako. Mpamvu kenshi dukunda kuvuga ngo urusengero n'urusengero, tuvuze izo nyubako niko twakuriyemo, ariko mu by'ukuri urusengero si iyo nyubako, ahubwo naho abakristo dukoranira. Ugiye kuraba iyo nzu, iyo nyubako imeze nk'izindi izo twita isengero, nta tandukaniro rihari, ariko mu by'ukuri urusengero rwari urw'Abaeliminati. Umugabo umwe yarambwira ati, urusengero ushaka gutunga, ushaka icubahiro, ushaka ibintu biriya byose biri ngaho. Ndavuga ati, Mana y'isi n'ijuru, ariko undi mwanya ndanezerwa. Burya ni vyiza nimba muri mu nzira umenye ati uyu muntu turiko turajana, nawe ntituriko turajana, kugira ngo ndakubwire ntabwo waje mfise bwo kubona ngo urusengero rw'Abaeliminati ruriko rurakora ku mugaragaro n'abandi, kuko je nta business nabo nkorana nabo. Ivyabo ni ivyabo kumenya, reka bakore ivyabo, nanje reka nkore ivyanje. Ndazi uwampamagaye, ndazi nuko nahamagawe, nabo barazi uwabahamagaye, kandi nabo barazi icyo bahamagariwe. Rero wa mugani niho ugira igikorwa umwe Yesu yavuze ngo mureke ubwafu n'uburo bikurane, kuko ushobora kuza ukuramwo ubwo rwamfu ugasanga uranduranye n'iki, uranduranye n'uburo. Ariko hari umunsi umwe, umunsi wo kugesa uzogera, hamwe nye n'umurima ari we azogesa, akamenya hashira uburo bwiwe, urugwafu nago rukamenya iyo ruja. Yesu nashimwe. Mu by'ukuri nimba waramenye Imana, nimba uzi Kristo, nagira ngo uhumuke amaso, witondere ino misi mibi turimo ya nyuma, kandi witondere izi mbuga nyamwinshi ziriko zirakora ku nguvu nyinshi cyane ziteye ubwoba.
Satani we warazi yuko turi mu gihe cya nyuma pe, arabizi. Niyo mpamvu ariko arakoresha inguvu nyinshi kugira ngo azimize intore z'Imana nimba bishoboka. Rero we uhagaze wiyubare utagwa, wiyubare utagwa. Nawe waguye nagira ngo ndagusabe uvyuke, uvyuke mu mbaraga, uvyuke mu nkome zishasha, uvyuke mu zindi nguvu zishasha, kuko haracari ivyizigiro. Igiti cyatemwe ushobora kongera gushibuka, ko Yesu aracari ku ntebe y'imbabazi. Nta kure woba warageze, Yesu atugukura. Nta vyaha woba warakoze bimwe vyotuma Yesu avuga ati oya uranukire genda. Ntavyo pe. Nubwo wowe uri umunyavyaha, mugane wa ya ndirimbo ngo ntiwoba nka Rahabu, ariko Rahabu yarababarirwa, arababarirwa. Nagira ngo nakubwire mu by'ukuri Yesu aracagukunda uko uri kose. Yesu aracagukeneye. Yesu biramuhimbara kuguha ubwami. Yesu yarabivuze neza ngo bana wacu, so biramuhimbara kubaha ubwami. Kandi ni koko, kubera iki? Yemeye gutanga Kristo adufire kugira ngo turonke ubwo bugingo mu gishingo co gupfa. Ariko aritanga kuko bimuhimbara kuduha ubwami. Imana iravuga ati zishobora kureka abantu niremeye bapfe rubi ndababona, kandi abashirireho inzira ariyo Yesu Kristo, kugira ngo umuntu wese yizera atazopfa rubi, ariko ahabwe ubugingo budahera. Nagira ngo ndagusabe aho uri hose wegeranye ibintu vyose bikuremereye, wegeranye ubucafu bwawe bwose bw'ivyaha vyakunaniye gukira. Nagira ngo ndagusabe wegeranye ubucafu bw'ivyaha vyawe bwose, ubufunge neza, ubuhereze Yesu Kristo, nawe naguhe amahoro, akumunezero, akubohore vy'ukuri, aguhe kwidegemvya, agukureko ivyo vyose, hamugire amahoro, ugire umunezero, ugire n'ivyizigiro vy'ejo hazoza. Iyo tuvuze ejo hazoza, sejo kuwa mbere canke kuwa kabiri, oya, ni nyuma y'ubu buzima, kuko inyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima, kandi kubugeramwo nukuba waramesuye imvune zawe mu maraso ya Kristo Yesu, umwana w'Imana nzima, yapfuye ku musaraba. Ajya maraso yamenye ku musaraba, yamenye kugira ngo ushobore kumesura imvune zawe zerederere. Nta yindi sabune nimwe twitwa ngo ni jiki ikomeye cyane kuri ubucafu ku bintu vyera. Yaba ari omo imeze gute, nta kintu na kimwe bishobora gukura ubucafu ku mvune zawe uretse amaraso ya Kristo. Amaraso ya Kristo gusa, nta kindi. Kandi nta yindi nzira
n'imwe ishobora kugushikana mu ijuru uretse Yesu Kristo. Nta yindi nzira n'imwe ihari ishobora kugushikana mu ijuru uretse inzira ariyo Yesu Kristo, nta yindi. Izo nzira zose zo kumva abantu bavuga ni ikinyoma. Izo nzira abantu bazozivuga ariko ni ikinyoma, ni ikinyoma. Inzira izogushikana mu ijuru, inzira ishikana abantu mu ijuru, inzira iriko iratwara abantu mu ijuru aka kanya, inzira imwe yonyene, Yesu Kristo. Inyuma ya Yesu Kristo nta bindi. Ugiye mu yindi nzira nyene, ugiye mu yindi nzira, ntuzurindire ngo uzopfe canke uri ku mfiro abe ari kubona guhitamwo gufata ingingo ngo wakira agakiza, kuko ntavyo uzi. Si vya bose, si vya bose, si vya bose. Ntuzi ngo uzopfa ryari, ejo ntahuzi, umwanya ufise mu nyene. Yesu yaravuze neza ngo mwame mwiteguye, kuko nta muntu n'uyu hasi umunsi n'isaha Kristo ataraza urupfu rurahari. Kandi nagira ngo ndakubwire iki kintu, Yesu aza misi yose nuko twebwe tutamubona. Impamvu utamubona nawe ni iyihe? Ni kubera umunsi wiwawe utaragera. Naravuze iki kintu n'ubundi agisubiremo, si abantu bose bazobona Yesu n'aya maso y'iwacu. Wewe uri kurankurikirana, ndazi ushobora ushake umaze imyaka 18 cyangwa umaze ufise imyaka 10, ushobora gufata mubonye Yesu n'aya maso. Yesu yaravuze ngo babiri bazoba bari hehe? Hejuru y'inzu, umwe agende uyundi asigara. Ibi bintu vyirirwa biraba misi yose, ariko ntavyo twibazako. Babiri bazoba bari ku moto, babiri bazoba bari mu murima, kabona umwe arapfuye ari mu murima, uyundi arasigaye. Kabona umuvyeyi n'umwana bari ku moto, moto igize accident, umuvyeyi aragiye, umwana arasigaye. Ibintu ndazi vyama biba misi yose, bamaze kubibona. Ariko ibi rero biratugora kwiyumvira yuko ari igihe ca Yesu, canke Yesu aba ari mu kazi. Niwabona ibi bintu bibaye ku muntu azi Imana, uzovuge ati Imana ishimwe. Ariko niwabona bibaye ku muntu atazi Imana, uzowicarurire babare, kuko umuntu azoba abuze ubugingo. Ariko bibaye ku muntu azi Imana, yakubwiza ukuri, urya muntu azogenda ahure na Kristo Yesu, azogenda ahure na Yesu, azogenda ahure nande? Na Kristo Yesu. Rero Yesu ariko arakira biwe, Yesu ariko arakira abantu biwe. Abantu benshi bariko baragenda, kandi abantu bake bazomubonesha amaso ni bake. Rero agira ngo ngutere intege, vyo kuri Yesu aracahamagara, aracahamagara n'isaha. Yesu aracahamagara, Yesu aracahamagara. Ijambo ry'Imana riravuga ngo mpagaze ku rugi ndadodora, umuntu yumva ijwi ryanje ndinjira dusangire nawe. Nimba uri kurumva ijwi rya Yesu Kristo,
wihamagara ku mutima wawe. Ndagira ngo ngusabe wugurure umutima wawe kugira ngo Kristo asangire nawe. Mana ndagushimira, ndaguhaye icubahiro mu izina rya Yesu Kristo. Meza giye umuntu wese yakurikiye kino kiganiro kuva gitanguye mpaka giheze mu izina rya Yesu Kristo. Muhe umugisha mwami mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenga kugira ngo usuke mpemu wawe mu mitima ya benshi, kugira ngo mpemu wawe abandanye kurongora ubwoko bwawe mwami, abandanye kubahishurira, kubereka inzira y'ukuri, abereke iciza n'ikibi mu izina rya Yesu Kristo. Mana, muri iyi minsi mibi ya nyuma turimo, ni iminsi iruhije cyane, iminsi twenyine atacu twoshobora. Niyo mpamvu mwami ariwe duhanze amaso. Mana, turasavye mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo mpemu wawe abane natwe, turongore muri vyose. Nsengeye umuntu wese mu izina rya Yesu Kristo yafashe ingingo Mana yo kugarukira no kugukurikira, umugirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Mana, ndasenga mu izina rya Yesu Kristo kugira ngo umuco wawe murasire, umurongore Mana, mu izina rya Yesu Kristo. Ndagushimira, ndaguhimbaje, tubisavye Imana mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu, amen.